¿Sí? Bien. ¿Qué te parece la camionetita? No, pues está... Está asegurada, ¿no? Todo está al corriente. Sí, está bien corriente, man. Lo que yo quiero decirte es que tiene cobertura amplia. Todo está bien. Vaya, menos mal. Oye, ¿sabes qué? ¿Por qué no la enciendes y le dejas prendido el motor media hora y le dejas las puertas abiertas? ¿Para qué? Pues para ver si te la roban, mano, porque está muy jodida. Padre, ¿por qué tomas tu cerveza con popote? Es que le juré a mi mujer que no volvería a poner los labios en una botella. ¿Le dolió? No. Ah, caray, ¿por qué? Porque soy de la Marina. Ay, ay, ay. Siendo la... ¡Ay, hijo de eso! ¿Le dolió? No. ¿También es de la Marina? No, es que las tengo de plastilina. Tomo para olvidar. ¿Para olvidar qué? Ya se me olvidó. Joven, una cooperacha. No me... Señito, no me ayuda, por favor. Oiga. Oiga, ¿y por qué con dos botecitos? Es que me ha ido tan bien que ya puse una sucursal. Únale, únale. Espera, un seco, una mentada. ¡Joven!
Padillita. ¿Qué cosa? Padillita. ¿Qué? Mi mujer. ¿Qué tiene tu mujer? Mi mujer se está quedando ciega. No la friegues. ¿Por qué? Cada vez que llego borracho a la casa me dice, ya no te puedo ni ver. Una limonita, por favor. Oiga. Una limonita. ¿Y por qué no se pone a trabajar? Estoy pidiendo limosna, no consejo. Una limonita, por el amor de Dios. Una limonita, por favor. Hidalgo, estado cayendo, y suena así. ¡Barre la bonito! Orgulloso y bendigo, el que se sienta hidalguense, que venga a cantar conmigo, para que sepa la gente que en Hidalgo si hay amigos. Bonito Tulancingo, nadie lo puede dudar, donde asombrados los gringos admiran su catedral, los sábados y domingos luce de gran anuncia. Cantarle a mi lindo estado, a ese estado de Hidalgo, con todo mi A ti te ando buscando. Ah, ¿para qué soy bueno? Tú eres el peluche, ¿verdad? El mismo. ¿Sí? Sí, yo soy. ¿Cómo fuiste capaz de matar a tu suegra? No, pues es que estaba cosiendo y se picó un dedo. Y para que no se desangrara, pues la rematé.
¿Sí? Sí. Ahora te voy a rematar yo a ti. No, espérate. Espérate, hombre, espérate. ¿Qué? ¿Por qué esa cara? Híjole, mano. ¿Qué? Qué mal me cayó el pollo. Pues no le vuelvas a hablar. Ah, qué hijo. ¿Y que voy llegando a la casa? ¿Llegaste? Sí, llegué. Ajá. Llegué porque no estaba. Sí, sí, sí. Y entonces que veo que en la esquina le estaban a un pobre cuatro. Tres tipos, mira. ¿Qué? Tres. Por eso es tremendo y ¡paz! ¡No! ¡Y paz! ¡Oh, qué gacho! ¿Quién le pegaron? ¿Entre tres? Entre tres estaba mi pobre cuate tirado todo lleno de sangre, pobrecito. Hubieran ustedes visto. Sí, y sí. Le da paz. ¡Paz! Sí. Y le daba. Y yo estaba viendo. ¿Qué hago? ¿Me meto o no me meto? ¿Me meto o no me meto? ¿Y qué hiciste? No, pues que me decido y que me meto. Y entre los cuatro le pusimos una al tipo. Pero a veces se adelanta. ¡Ay, riata! ¡Ay! Ya como el metro. A ver qué les parece. Esta canción es un son michoacano. Se llama El Ruiseñor. La pena que
yo llevaba dentro de mi alma ya me ha curado un rey señor. Estoy tan agradecida que abro mi pecho para hacer su nido en mi corazón. La pena que yo tenía de un mal cariño ya me has curado con tu cantar. Tú me trajiste alegría cuando sufrí en mi soledad. Tú me trajiste alegría cuando sufrí en mi soledad. Recuerdo cuando llegaste, tú me decías que el que yo amaba no iba a volver. Yo te dije que mientes, él si me quiere me ha prometido su gran querer. Y en tu canto melodioso me repetías, vive con otra y es muy feliz. Y al escuchar tus cantares muy enojadas, casi llorando, te aborrecí. Hoy, gracias a ti, gracias ruiseñor que me has curado todas mis penas con tus cantares, con tu verdad. Hoy, gracias a ti, gracias ruiseñor, se me ha olvidado aquel mal cariño, ya estoy curada y hay que cantar. Señores, un aplauso para el mariachi. Fíjate que descubrí que el muy sucio de mi novio hace llamadas a una de esas líneas de hotline. ¿Y cómo lo supiste? Porque el muy cochino habla donde yo trabajo. ¿Qué crees, amiga? Mi marido me engaña con otra mujer. ¿Cómo que nos engaña? No, no permitas que nos haga eso, ¿eh? ¿No? ¡Hola, nenito! El bandido era un caballo, cuatro al vientre pelado, de estampa muy especial. Nunca perdió una carrera, caballo de un solo dueño, el rancho del Chaparral. Era un primero de mayo cuando varios de a caballo golpeaban al animal y se les fue como un rayo matando a aquellos malvados en el mismo mito corral. Cuando Miguel vio a los muertos, casi a punto de llorar, le dijo a su fiel caballo: nos vamos a separar, anda y vete a las praderas, no te dejes agarrar. ¡Échale, Miguelito! ¡Ánimo! ¡Órale, amor! Luego llegó el comisario, preguntó por el caballo y Miguel le contestó: los muertos que están tirados, yo no sé lo que ha pasado, se lo juro por mi honor. Le contestó el comisario, bastante muy disgustado: de mí no te has de burlar, si no entregas al caballo, te prometo que mañana tú me las vas a pagar. ¡Ánimo! Ya con esta me despido. El bandido ya murió. Murió de pura tristeza, igual que su fiel patrón. Todos están descansando, cada quien en su panteón. ¡Cuaco! ¡Sí, señor! ¡Qué bárbaro! Muchas gracias. ¡Órale, amor! ¡Y tu bandido!
muchísimas gracias. Salud. Ay, amiga, fíjate que no sé qué me pasa últimamente, pero me gustan todos los hombres menos mi marido. Ay, a mí me pasa lo mismo, me gustan todos los hombres menos el tuyo. Ay, Jessica, ¿qué crees? ¿Qué? Que por primera vez le hice de cenar a mi novio. ¿Y qué te dijo? Que había sido una cena como para un sultán. Pues no deberías de estar tan orgullosa. ¿Por qué? Porque su perro se llama Sultán. Bueno, esto dice así. Allá por aquella loma se oyen los perros aullar, anunciando que ha muerto el mil perro Nicolás. Barbados los papanes ya se acercan al maizal y la truza se da vuelo derribado. Díganme una cosa. ¿Ustedes alguna vez han hecho el amor con un tipo como yo? Ay, no. ¿No? Ay, qué aburridas, entonces son vírgenes. Adelfo Hernández, el Rogaciano, y este tema, Nada de Nada. ¡Fuerte para Adelfo!
no tiene nada de nada. La mujer que enamoré está un poco jorobada. Lo demás les contaré. Tiene un ojo de canica y los dientes de ratón. Tiene una mano postiza y los dedos de cartón. ¡Ay, ay! No tiene nada de nada. La mujer que enamoré. No tiene nada de nada. La mujer que enamoré. ¡Échale! ¡Pobrecita! Nada de nada, la mujer que enamoré. Tiene la cabeza calva, lo demás les contaré. Su cuerpo no tiene nada con que llamar la atención. Por eso le han apodado campeona de natación. Ay, ay. No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. ¡Échale, échale! ¡Ay, Amparito! ¡Ay, no más! ¡Puro guapa! No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. Tiene una pierna enyesada, lo demás les contaré. Le rechinan ya los huesos de lo viejita que está. Y todavía me provoca porque quiere ser mamá. Ay, ay. No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. No tiene nada de nada, la mujer que enamoré. ¡Señor, señor! Niño, normalmente es así. Me mueves toda la mercancía. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Eso es. Ahora sí, dime, ¿qué se te ofrece? Que dice mi mamá que si tiene huevos frescos. Mira, dile a tu mamá que no, pero que si quieres me los pongo en hielo. Viejo, ¿cómo sé? Ay, mi vida, ¿por qué estás triste? Mamá, los niños me dicen el mole. Ay, ¿pero por qué? Porque estoy hecho de muchos chiles, mamá. ¡Señor, señor! Señor, dice mi mamá que si tiene huevos. Sí, sí tengo. Entonces que le mande 10 pesos. Mira, niño, dile a tu mamá que aquí están los 10 pesos, pero que no son manera de pedirlos. ¡Ándale! Que dicen
te quiero, te quiero. Ay, chiquita, qué grandota te pusiste. No llores, Paquito. Yo quiero aprender que el cielo es mi techo. Yo quiero soñar que la tierra es cobija. Yo quiero que el mar sea nuestro aposento y los dos solitos gozar de la vida. Yo quiero aprender a cuidar tu cariño. Quiero descubrir el amor verdadero. Yo quiero aprender cual si fuera un niño, tener tu inocencia y amarte sin miedo. Yo quiero aprender las palabras bonitas, aquellas que dicen te quiero, te quiero. Enséñame a querer. Oye, vieja, me imagino que no has de querer ir al baile sin un vestido nuevo, ¿verdad? Claro que no. Oh, pues qué bueno, porque nada más compré un boleto. ¿Cómo podré olvidarte si yo te quiero? ¿Cómo podré alejarme si eres mi anhelo? Mejor pidiré a Dios que yo me muera para adorarte, para cuidarte desde el cielo. No quiero resignarme a perderte, aunque me rechaces, yo he de quererte. Aquí tengo tu imagen bien grabada, esas sonrisas, esos encantos y tus miradas, aquellas citas de amor que no llegaste a cumplir, las seguiré recordando. Y si me llego a morir, recuerda que junto a Dios allá te estaré esperando. Allá te espera mi amor para darte el corazón y decirte que te quiero. Allá seremos los dos, los consentidos de Dios, los consentidos del cielo. ¿Me estás oyendo, Adelfo Hernández? La seguiré recordando. Allá te estaré esperando. Allá te espera mi amor para darte el corazón y decirte que te quiero. Allá seremos los dos, los consentidos de Dios, los consentidos del cielo. Allá seremos los dos, los consentidos de Dios, los consentidos del cielo. Muchísimas gracias.
muy amables. La china capuchina. Bueno, pues quiero que sepan que estoy muy preocupada. Ay, ¿por qué? Ay, espérate, déjame decirte algo. Se te nota. Bueno. Se te nota. Mira, ahí hasta los pelos se te paran de la cara. Ya, deja mis pelos. Pues nada más eso se le puede parar. Porque te digo una cosa, ni los colectivos se le paran. Ay, bueno, ya déjenme. Paz. Ay, pirra. Les estoy contando que estoy muy preocupada. Ay, nos gritó. Porque mi marido me prometió que no me iba a volver a hablar en 10 años. Ay, ay, eso pobre, sí que está gravísimo. Ay, no, viéndolo bien. No, no tiene nada de malo. Gravísimo. Claro que sí está gravísimo. No, porque es grave, porque es grave. Bastante grave. ¿Pero por qué? Pues porque hoy se cumple el plazo. ¡Ay, qué perra! ¡Ay, es una perra! ¡Ay, no, qué bárbara! Y de la calle, lo sabes. Una perra de la calle. Y dice así. ¡Ay, todo el mundo con las palmas! Sabes que te quiero mucho y yo quiero ser tu esposa. Es por eso que te encajas si me pides esa cosa. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. Muchas veces he soñado que contigo estoy durmiendo y en mis sueños te he negado eso que me estás pidiendo. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. Dices que tienes millones y que serán para mí, pero a cambio tú me pides eso que yo tengo aquí. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No, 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 esa cosita no te la doy. Fíjate que no, esa cosita no te la doy. ¡Ay! ¿Qué pasó con esas palmas? Ándale, mi vida, dame esa cosita, sí, señor. ¡Que no! Ya no sigas molestando, confórmate con mis besos. Ya le estaremos gozando cuando nos comamos eso. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. Hasta los americanos me la han querido comprar, pero es para mis paisanos con el que me he de casar. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No más andas coqueteando para ponerme celosa. Me provocas demasiado para que te dé esa cosa. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No, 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 esa cosita no te la doy. Fíjate que no, esa cosita no te la doy. Fíjate que no, esa cosita no te la doy. Venga mi ballet, quiero a mi ballet. Tengo a mi ballet aquí, los chicos del mariachi. El aplauso a las palmas, por favor. Ellos todos los que están aquí son solteros, ¿verdad? Ándale, maestro, muévete. Muévete, papá. Suavito. Qué buenas las tienen, ¿eh? ¡Otra vueltecita, por favor! ¡Están muy buenos, muy buenos! ¡Esa cosita no te la doy! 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 ¡No, no, no! ¡Esa cosita no te la doy! ¡Fíjate que no! Esa cosita no te la doy. No, no, no.
fíjate. Fíjate que sí te la doy. ¡Ay, sí, señor! Muchísimas gracias. Que se sigan divirtiendo. Gracias. Muy amables. Verónica con K. No. Esa cosita no te la doy. Fíjate que no. Esa cosita sí te la doy. No. Esa cosita sí te la doy. Ay, ¿qué crees? ¿Qué, manita? Cuéntame. Que me muero por saber. Les tengo una de este tamaño. ¡Ay! Empieza por mí. Pido mano. Ay, pero ¿por qué tan golosa? Yo pido mano. A ver. Bueno, y yo pido cola. Dije, me hablabas. Ay, ayer de una tierra. A ver, cuéntanos. No, una noticia. Bueno, pues dila ya. Dila, mira, nos tienes en ascuas. Ya saben cómo le dicen a la... Ay, a la fotógrafa, a la tejada. ¿Cómo? Ya, ¿no saben cómo le dicen? A la ojona, esa que... La Greta Garbo mexicana. La que era una borracha hace poco y se degeneró. Ay, ahora le dicen la dálmata. Ay, ¿por qué? ¿Por qué sí, la dálmata? ¿Por qué? Por perra y manchada. ¡Ay, le dice así. ¡Ay, todo el mundo con las palmas! Sabes que te quiero mucho y yo quiero ser tu esposa. Es por eso que te encajas si me pides esa cosa. Esa cosita no te la doy. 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 Muchas veces he soñado que contigo estoy durmiendo y en mis sueños te he negado eso que me estás pidiendo. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. Dices que tienes millones y que serán para mí, pero a cambio tú me pides eso que yo tengo aquí. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No. Esa cosita no te la doy. Fíjate que no. Esa cosita no te la doy. ¡Ay! ¿Qué pasó con esas palmas? Ándale, mi vida, dame esa cosita, sí, señor. ¡Que no! Ya no sigas molestando, confórmate con mis besos. Ya le estaremos gozando cuando nos comamos eso. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. Hasta los americanos me la han querido comprar, pero es para mis paisanos con el que me he de casar. Esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No más andas coqueteando para ponerme celosa. Me provocas demasiado para que te dé esa cosa. Esa cosita no te la doy. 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 No. Esa cosita no te la doy. Fíjate que no. Esa cosita no te la doy. Fíjate que no. Esa cosita no te la doy. Venga mi ballet. Quiero a mi ballet. Tengo a mi ballet de aquí, los chicos del mariachi. El aplauso a las palmas, por favor. Ellos todos los que están aquí son solteros, ¿verdad? Ándale, maestro, muévete, papá. Suavito. Qué buenas las tienen, ¿eh? ¡Otra vueltecita, por favor! Están muy buenos.
esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy, esa cosita no te la doy. No, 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 esa cosita no te la doy. Fíjate que no, esa cosita no te la doy. No, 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 esa cosita no te la doy. Fíjate que no, esa cosita no te la doy. No, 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 esa cosita no te la doy. Fíjate. ¿Qué cosa chiquita? Fíjate. Fíjate que sí te la doy. ¡Ay, sí, señor! Muchísimas gracias. Que se sigan divirtiendo. Gracias. Muy amables. Verónica con K. No, no, no. Esa cosita no te la doy. Fíjate que no. Esa cosita sí te la doy. No, no, no. Esa cosita sí te la doy. Verónica con K, señoras y señores. Vamos a recibir con un muy fuerte aplauso a Julia Palma. ¡Hola! La estrella que me alumbraba, la estrella que a mí me llama, ya la luz se me apagó. Me dejó a medio camino, me ha dejado sin destino, me ha dejado sin amor. Quiero soñarme perdida, quiero estar siempre dormida y nunca más despertar. ¿Qué voy a hacer en la vida si vas a mi herida y no me puedo curar? ¿Qué voy a hacer en la vida si va sangrando mi herida y no lo puedo olvidar? ¡Ay! ¿Qué voy a hacer? Sí, porque me cantando, piensan que yo estoy gozando, piensan que ya soy feliz, mas no saben que cantando mi corazón va llorando porque mi estrella perdí. Quiero soñarme perdida, quiero estar siempre dormida y nunca más despertar. ¿Qué voy a hacer en la vida si va sangrando mi herida y no me puedo curar? ¿Qué voy a hacer en la vida si va sangrando mi herida y no lo puedo olvidar? Pues les tengo otra. Ya saben cómo dicen a la Enriqueta, la jarete, ya la del pueblito, que es un pango. Sí, sí, la jarete. La jarete. Ay, la que le dicen, yo te lo pico y anda, vete. Algo hay de eso, ¿cómo, para... ¿Cómo le dicen? ¿Cómo le dicen? Le dicen la antorcha. La antorcha. Sí, la antorcha olímpica, le dicen la a la perra callejera. ¿Por qué antorcha olímpica? Ay, ¿por qué? Ay, porque todos se la pasan y la traen de mano en mano. ¡Ay, soy tú! Échame la culpa a mí de tus errores. Si quieres, puedes marcharte de aquí, si es que así lo prefieres. Puedes hablar mal de mí, ya mi permiso lo tienes.
échame la culpa a mí. Dale vuelo a tus caprichos, si hay otro amor por ahí, puedes ponerlo en un nicho, que yo sin ti soy feliz. Ya mil veces te lo he dicho. A mí me daba pena levantar la cara cuando me decían que andabas con otra, y luego tú llegabas diciendo mentiras, dejando a mi vida con el alma rota. Hoy soy feliz y te marchas, porque mi vida ya es otra. Puedes hacer lo que quieras, de ti ya nada me importa. Ay, chiquitito, ¿qué creías? Falso. Échame la culpa a mí. Dale vuelo a tus caprichos, si hay otro amor por ahí, puedes ponerlo en tu nicho, que yo sin ti soy feliz. Ya mil veces te lo he dicho. Me daba pena levantar la cara cuando me decían que andabas con otra, y luego tú llegabas diciendo mentiras, dejando a mi vida con el alma rota. Hoy soy feliz y te marchas, porque mi vida ya es otra. Puedes hacer lo que quieras, de ti ya nada me importa. Ay, ¿sabes qué? Si yo la encarnara, me gustaría hacer un teléfono de monedas. ¿Teléfono de monedas? Sí, porque imagínate, agarran, te meten una moneda en la ranurita y te pican 8 veces en la muñeca. ¡Ay, una locura! ¡Ay, no, hasta sudé de emoción! No, a mí me gustaría hacer ambulancia. ¿Por qué? ¿Por qué? Ay, imagínate, te hablen toda por atrás. Te meten un hombre entero y te vas por la calle. ¡Ay, qué perra y abusiva! Ay, eres de lo peor, ¿eh? Eres de lo peor, ay, de lo peor. Ay, me sonrojé. Y de estar con el tiempo.
la de Sabinas, Coahuila. Felicidades, mi vida. Andaba yo en el jardín. ¿En cuál? Ay, pues en el jardín de ahí de la casa. Ay, qué pena. ¿Desde cuándo tienes jardín en tu casa? Es una peor así. Porque tienes ese en la mugrosa ventana, dos macetas. Ah, eso le llama jardín. Es una perra presumida. En el jardín que está cerca de la casa. Eso dinos. Y no nos quieras engañar. Pues resulta de que andaba yo y me encontré. Ay, hubieran visto. Al hombre más increíble. Ay, sacratísima pasión del Señor. Miren, ay, a ver, a ver. Brazotes, unas piernotas. Hay una cinturita. Hay una espaldota. Hay una. Ay, no, todo estaba bien despachado. Andaba haciendo ejercicio alrededor del parque. Mira cómo se le hace esta. Mira, que me le acerco. Que me le acerco y que me ve y que me dice: sígueme. ¡Ay, sabrosísima pasión del Señor! Y yo atrás de él. Dimos como tres vueltas y ya me había cansado tú y que me dice otra vez, sígueme. ¡Ay, no! Voy otra vez. ¡Ay, 10 vueltas al parque! Ya traído la lengua de pechera. Y que le digo, ¡ay, ya, papacito, ya, aquí! Y me dice, sígueme fregando y te voy a madrear. ¡Ay! Hay que disfrutar la vida todos los días que amanece. Hay que disfrutar la vida todos los días que amanece. Que toquen alma huasteca, el necio soy hidalguense. Que al escuchar los guapangos, las penas desaparecen. Ay, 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 el día que yo me muera, que me entierren con guapangos, no me vayan a llorar. No quiero que lleven flores ni tampoco rezandera, que me entierren con guapangos. El mil pedo y otro más. ¡Dale, Adelfo! Ese aplauso para el gran mariachi Oro de Demetrio Ramos. Y mil gracias por su asistencia. Jarana de 5 cuerdas, yo te canto con orgullo. Jarana de 5 cuerdas, yo te canto con orgullo. Que naciste en la Huasteca para cantarle a los tuyos. Por ser chiquita y sincera, en mi brazo yo te arrullo. Ay, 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 el día que yo me muera, que me entierren con guapangos, no me vayan a llorar. No quiero que lleven flores ni tampoco rezandera, que me entierren con guapangos. El mil pesos, Celso Hernández. No vayas a mi velorio si no me quisiste en vida. No vayas a mi velorio si no me quisiste en vida. Espero en el purgatorio, anda, cuando llegue tu partida. Allá donde vamos todos a pagar nuestras mentiras. Ay, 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 el día que yo me muera, que me entierren con guapangos, no me vayan a llorar. No quiero que lleven flores ni tampoco rezandera, que me entierren con guapangos.